Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil syafi, bismillahil muafi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi tahassanna billah. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah. Bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi akramana bi syahri Ramadan wa farada alaina fihi bisiyam wa anzala alaina al-Qur'an. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa 'azzim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an mubarakan marhuma. Ya Allah, jadikanlah rahmati wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman maghfura, dan jadikanlah ya Allah perpisahan kami selepas majlis ini sebagai perpisahan yang mendapatkan pengampunan dan pemeliharaanmu. Allahumma kama jama'tana fi hadzal majlisil mubarak, ya Allah, seperti mana Engkau himpunkan kami malam hari yang mulia ini di majlis ilmu yang penuh barakah, fajma'na fil jannah ma'a habibika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ya Allah himpunkanlah kelak kami bersama baginda Nabi di dalam syurga-Mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allah yang berbahagia, yang kami muliakan, Tuan Pengursi Surau An-Nur, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, dan seluruh ahli jawatan kuasa surau, muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan, ahli jemaah salat tarawih, ahli majlis ilmu yang sama-sama mengharap ridha Allah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari yang mulia ini, malam Jumat, malam yang ke-18 daripada bulan Ramadan Al-Mubarak. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengurniakan kepada kita semua umur yang panjang. Alhamdulillah, dalam sihat dan juga afiat, dan hidayah dan taufik daripada Allah, sehingga di bulan Ramadan yang mulia ini, alhamdulillah, Allah pilih kita untuk dapat melaksanakan puasa pada siang hari, dapat melaksanakan qiyamul lail di waktu malam, dan juga dapat melaksanakan amalan-amalan yang lain termasuk di dalamnya majlis ilmu, yang mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah, semoga seluruh amal ibadah yang telah kita laksanakan, semoga kesemuanya ada dalam penerimaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kesemua amal ibadah tersebut menjadi asbab Allah mengurniakan kepada kita rahmatnya, Allah mengurniakan kepada kita maghfirahnya, dan mudah-mudahan menjadi asbab tidaklah berakhir Ramadan kecuali dalam keadaan nama kita terselamat, terbebas daripada nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan muslimin yang sama-sama mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar. Maka pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan
amin sebanyak 3 kali, di anak tangga sebanyak 3 kali anak tangga 3 kali amin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ucapkan. Maka melihat hal ini para sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain, ada di antara mereka yang memerhatikan daripada sesuatu yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah pun datang kepada baginda Rasul dan mempertanyakan hal tersebut. Kenapa pada hari ini kami melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca amin saat naik tangga untuk menaiki anak tangga saat akan berkhutbah. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menjawab dengan sabdanya, dan ini diriwayatkan, disebutkan, dinukilkan di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib, riwayat daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Jibril alaihi salam atani faqala, sebentar tadi saat aku sedang naik menuju mimbar, pada anak tangga yang pertama malaikat Jibril berkata, man adraka syahra Ramadan falam yughfar lahu fadakhala an-nar fa ab'adahu Allah. Kata malaikat Jibril, kata malaikat Jibril, barang siapa adraka Ramadan, bertemu dengan bulan Ramadan, tetapi dia tidak mendapatkan ampunan Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga na'udzubillah dia masuk ke dalam nerakanya Allah subhanahu wa ta'ala, fa'aba'adahu Allah, semoga orang tersebut dijauhkan daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala fakultu amin, maka aku pun menyatakan amin. Ya, Masya Allah, yang berdoa malaikat Jibril di waktu yang mulia saat menuju mimbar untuk berkhutbah, dan yang mengaminkan adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, nanti kita bahaskan, kita selesaikan hadisnya terlebih dahulu, kita baca. Kemudian yang kedua, pada saat naik tangga yang kedua, faqala Jibril, malaikat Jibril pula berkata, man adraka abawaihi wa man adraka abawaihi aw ada ahaduhuma falam yabirrahuma famata padakhalan nar fa ab'adahu Allah faqultu amin. Yang kedua, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril berkata, barang siapa yang mendapati sempat hidup bersama kedua orang tuanya atau salah satu daripada orang tuanya, lalu dia tak sempat berbakti kepada mak ayahnya sampai akhirnya mereka meninggal, karena dia tak berbakti kepada mak ayahnya, pada kholan nar, orang tersebut pun masuk ke dalam nerakanya Allah, fa ab'adahu Allah, orang yang seperti itu semoga jauh daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Maka aku pun, kata baginda Nabi, mengaminkan doa malaikat Jibril tersebut. Yang kedua, yang ketiga, wa man dzukirta indahu falam yusalla alaik fa ab'adahu Allah. Kata malaikat Jibril, pada saat, kata Rasulullah, saat naik anak tangga yang ketiga, malaikat Jibril pula berkata, barang siapa yang namamu disebut di sisinya, falam yusalli alaik, tapi dia tak mau bersalawat kepadamu, fa ab'adahu Allah, semoga orang tersebut tidak mendapatkan rahmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Fakultu amin, maka aku pun mengatakan amin. Kata baginda Rasul, aku pun menyatakan amin. Hadis diriwayatkan oleh Abu Hurairah, dinukilkan di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan keridhaan Allah. Daripada hadis tersebut kita mendapati beberapa faidah. Antaranya, kita mesti merasa khawatir, merasa takut tertimpa daripada doa keburukan yang didoakan oleh malaikat Jibril dan diaminkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentulah doanya malaikat diijabah oleh Allah, apatah lagi ditambah dengan aminnya Rasulullah. Amin berarti Nabi memohon kepada Allah SWT dengan doa tersebut. Masya Allah. Dan doa Nabi ini sangat-sangat mustajab. Masya Allah. Makanya kita harus berusaha mencari perkara-perkara yang dengannya kita mendapatkan doa kebaikan dari Rasulullah,
dan berlindung dan menghindarkan diri daripada keburukan, doa ya, meninggalkan, menjauhi keburukan yang didoakan keburukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena sepatah dua patah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mampu merubah daripada kehidupan seseorang. Masya Allah, para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in, mereka sangat faham tentang kemuliaannya doa Rasulullah, sehingga mereka itu sentiasa mencari peluang dan kesempatan untuk mendapatkan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke rumah sahabat, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengetuk rumah sahabat tadi dan mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka sahabat yang berada di dalam rumah tadi menjawab dengan perlahan, waalaikumsalam ya Rasulullah. Maka Nabi pun karena tak mendengar jawaban salam daripada sahibul bait, Nabi pun mengucapkan salam untuk kali yang kedua. Sahabat Nabi pun menjawabnya dengan perlahan daripada dalam rumahnya. Nabi pun akhirnya kali ketiga mengucapkan salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan oleh orang tersebut, oleh sahabat tersebut baru dijawab dengan suara lantang pada kali yang ketiga, waalaikumsalam ya Rasulullah. Lalu beliau membukakan pintunya untuk Rasulullah SAW. Maka sahabat tadi katakan, ya Rasulullah, sebetulnya salam engkau yang pertama sudah pun aku mendengarnya, ya, dan aku jawab secara perlahan. Salam engkau yang kedua pun telah aku mendengarnya dan aku jawab juga perlahan. Barulah kali ketiga aku menjawabnya dengan nyaring. Kata Rasulullah, kenapa kamu buat macam tu? Kata sahabat, karena aku ingin ucapan salam darimu artinya adalah doa kesejahteraan, doa keselamatan, doa keberkatan untuk aku dan family keluargaku. Maka aku ingin semakin banyak mendapatkan doa keselamatan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, ya, mereka sangat faham betul, ya, berkatnya doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan banyak sahabat-sahabat yang pernah didoakan kebaikan oleh Rasulullah, yang mana sepatah dua patah kata doa daripada Rasulullah itu mampu merubah kehidupan mereka. Ada sahabat Nabi yang ahli tafsir, Sayyidina Abdullah bin Abbas. Beliau mendapatkan keistimewaan dalam ilmu kefahaman agama, wabil khusus dalam ilmu tafsir. Beliau mendapatkan pemahaman tafsir yang lebih daripada sahabat yang lain. Itu sebabnya dikarenakan pernah didoakan Rasulullah, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berikanlah faham agama kepadanya dan ajarkanlah takwil, ya, yakni pengetahuan tentang tafsir Al-Quran kepadanya. Masya Allah, Allah jadikan berkat doanya Rasulullah, Sayyidina Abdullah bin Abbas menjadi sahabat Nabi yang ahli tafsir. Ada sahabat Nabi yang lain namanya Abdullah bin Abbas, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, didoakan oleh Rasulullah, tawil umrahu, ya Allah panjangkan umurnya, tawil umrahu, ya Allah panjangkan umurnya. Maka oleh Allah diberikan panjang umur sehingga umurnya mencecah hampir 100 tahun. Ada riwayat 96 tahun, ada riwayat hampir mencecah 100 tahun berkat daripada doa Rasulullah. Bukan hanya setakat didoakan panjang umur, didoakan oleh Rasulullah, wa akthir malahu wa auladah, ramaikan anaknya ya Allah, dan juga limpahkan rezeki yang melimpah kepadanya. Maka kata Anas bin Malik, Allah kurniakan kepadaku harta yang melimpah sehingga aku tengok di kota Madinah ini tidak ada orang yang memiliki harta seperti kekayaan yang Allah berikan kepadaku, ya, berkat doanya Rasulullah. Anak pula, kata Anas bin Malik, dengan tanganku ini aku telah menguburkan lebih daripada 36 anak dan cucu. Masya Allah, didoakan oleh Rasulullah banyak anak dan keturunan. Yang wafat lebih awal mendahului daripada daripada Sayyidina Anas bin Malik lebih daripada 36 anak. Berapa anak beliau? Di dalam Sahih Bukhari disebutkan anak dan cucu beliau, ya, saat beliau masih hidup itu lebih kurang 120 sekian anak dan cucunya. Barokah daripada doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini, ya, doa keberkatan. Apa saja amalan-amalan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doakan kebaikan di dalamnya, berusahalah kita untuk melaksanakannya, ya, supaya apa? Supaya kita betul-betul mendapatkan doa rahmat Rasulullah. Rasulullah mendoakan, ya, Rasulullah pernah mendoakan
ketika dalam melaksanakan ibadah haji, ya, ada yang namanya salah satu rukun daripada haji yaitu tahallul. Ya, umrah dan haji ada yang namanya tahallul, ya, mencukur rambut. Maka Rasulullah itu pernah mendoakan, Allahumma rahmil muhallagin, ya Allah, ya, berikanlah rahmat kepada mereka yang mencukur habis rambutnya. Lalu kali kedua, lalu kata para sahabat, ya Rasulullah, doakan juga orang yang hanya memotong rambutnya sedikit. Kata Rasulullah, ya Allah, berikanlah rahmat kepada yang mencukur rambutnya sehingga habis. Sampai 3 kali didoakan oleh Rasulullah, baru selepas itu didoakan orang yang memotong rambutnya, sebahagian daripada rambutnya untuk bertahallul. Masya Allah. Maka para sahabat ketika mendengar Nabi berdoa seperti itu, ramai di antara mereka yang mencukur habis rambutnya. Kenapa? Karena ingin mendapatkan barokah doa daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah. Para sahabat berebut berada di saf yang pertama. Tiap-tiap waktu sholat, sahabat akan berebut berada di saf yang pertama. Kenapa? Karena Rasulullah mendoakan rahmat khusus untuk mereka yang berada di saf yang pertama. Ya, Rasulullah mendoakan, Allahumma, ya Allah, berikanlah rahmat, ya, ampunan, selawatmu kepada mereka yang berada di saf-saf pertama. Masya Allah. Karena mendengar Rasulullah yang pertama. Masya Allah. Nah, ini kalau kita dapatkan doa-doa kebaikan dari Rasulullah, berusahalah kita untuk berada, ya, melaksanakan amalan tersebut sehingga kita mendapatkan doa keberkatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan apabila Rasulullah mendoakan keburukan atas sesuatu, berusahalah kita agar menghindarkan diri, menjauhkan diri daripada, ya, perkara yang didoakan keburukan itu oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Masya Allah, ya, doa keburukan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu juga diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pada saat peperangan, ya, pada saat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ditinggal wafat oleh Sayyidatina Khadijah di bulan Ramadan. Ya, kemudian selepas itu ditinggal wafat oleh pamannya, yakni Abi Thalib. Orang-orang kafir Quraisy, mereka menzalimi Rasulullah, ya, melakukan gangguan kepada Rasulullah SAW lebih daripada saat 2 orang yang kita sebutkan tadi, 2 orang pembela dakwah Nabi masih hidup. Saat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditinggal 2 orang ini, Masya Allah, gangguan, ya, daripada puak-puak kafir Quraisy kepada Rasulullah semakin menjadi. Pernah satu ketika Rasulullah tengah sholat, maka datanglah, ya, daripada puak-puak kafir Quraisy meletakkan, ya, kotoran di atas tubuh mulia baginda Rasulullah SAW yang saat itu tengah sujud. Maka selepas saja Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selesai sholat, maka Rasulullah doakan satu persatu, disebutkan nama-nama puak-puak kafir Quraisy yang saat itu bersekongkol untuk menyakiti, mengganggu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, didoakan keburukan kepada mereka, ya, antaranya Abu Jahal, antaranya Uqbah bin Abi Mu'aid dan lain sebagainya. Maka Masya Allah, doa Rasulullah itu telah dikabulkan sehingga orang-orang yang 6 atau 7 orang yang didoakan keburukan oleh Rasulullah semuanya mati terbunuh pada saat peperangan Badar. Masya Allah, ya. Maka apabila kita dapati ada sesuatu yang di dalamnya ada doa keburukan dari Rasulullah, hindarkanlah diri kita daripada hal tersebut. Nah, daripada sekian doa keburukan yang pernah dalam riwayat disebutkan Rasulullah mengaminkan keburukan, ya, didoakan keburukan bagi 3 golongan manusia, maka pastikan kita termasuk daripada golongan yang menjauhi 3 perkara ini. Apa? Yang pertama, ya, malaikat Jibril mendoakan supaya orang yang jumpa Ramadan, ya, jumpa Ramadan tapi menyia-nyiakan Ramadan, dijauhkan daripada rahmat Allah. Masya Allah, Rasulullah mengaminkan. Ini maknanya apa, tuan-tuan? Maknanya seperti kita sebutkan tadi, mari kita menjauhkan diri daripada sesuatu yang pernah didoakan oleh Rasulullah. Artinya Ramadan yang mulia, saat Allah beri peluang kita jumpa Ramadan, saat Allah beri peluang kepada kita kesempatan untuk dapat kembali berjumpa dengan Ramadan al-Mubarak, pastikan
ya Ramadan al-Mubarak ini tidak berakhir kecuali kita meningkatkan amal ibadah, ya ketaatan kita kepada Allah yang dengannya kita mendapatkan ampunan dan rahmat daripada Allah. Apatah lagi dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan, asyaqi, orang yang celaka, orang yang, mohon maaf bahasanya syaqi itu bahasa asalnya syaqi artinya sial. Orang yang sial itu man adraka Ramadan, orang yang sempat berjumpa dengan bulan Ramadan falam yughfar lahu, tetapi Ramadan berakhir dalam keadaan dia tidak mendapatkan ampunan daripada Allah. Walhal di bulan Ramadan ini pintu-pintu kebaikan terbuka, pintu-pintu keburukan tertutup, karena para malaikat selalu bersama dengan kita, manakala syaitan dibelenggu, nafsu kita lemah juga karena puasa. Kalau seseorang di bulan Ramadan tak mampu meningkatkan kualiti iman dan takwanya kepada Allah, macam mana dengan bulan-bulan yang lain? Al-Imam Ghazali rahmatullah alaih pula mengatakan, min alamati hubbillah alal abad, termasuk daripada tanda kasih sayang Allah kepada seorang hamba, manakala ayyuwaffiqahu lit-ta'ah fi awqatin fadilah, Allah memberi taufik kepada orang tersebut di waktu yang mulia untuk melakukan ketaatan. Ramadan waktu yang mulia, apatah lagi malam ini malam Jumat daripada bulan Ramadan, apatah lagi nanti 10 malam terakhir yang pasti di dalamnya ada Lailatul Qadar. Ya, orang yang dicintai oleh Allah di waktu-waktu yang mulia akan dimudahkan untuk melakukan amal-amal yang mulia, ya ketaatan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Ghazali pula, wa min alamati maqtillah 'alal 'abad, tanda murka Allah atas seorang hamba, manakala fi awqatin fadilah, di waktu yang mulia, di tempat yang mulia, ya dibiarkan oleh Allah orang tersebut, ya dalam kesia-siaannya, dalam kelalaiannya, bahkan naudzubillah dibiarkan dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min dzalik. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita minas su'adail maqbulin dan Allah jauhkan kita daripada al-ashqiya al-maghdudin. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Ini yang pertama, ya. Malaikat mendoakan keburukan bagi orang yang jumpa Ramadan tapi dia tak mampu meningkatkan iman takwaannya kepada Allah. Yang kedua, malaikat mendoakan keburukan bagi siapa? Bagi orang yang berkesempatan jumpa dengan orang tua tetapi dia tak berbakti kepada ayahnya. Masya Allah, ya tuan-tuan, puan-puan, apabila kita rujuk kepada Al-Quran, maka kita akan dapati ada 3 perkara yang selalu disebutkan berbarengan, bergandengan. Pertama, ya ketika Allah memerintahkan sholat, maka akan digandingkan wa aqimus sholah wa atuz zakah. Ya, perintah Allah perintahkan sholat, Allah juga perintahkan untuk kita tunaikan zakat. Ya, sehingga siapa yang mengerjakan salah satunya, maka amalan yang satunya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sholat tapi dia tidak mengeluarkan hak pada hartanya, atau dia mengeluarkan zakat infak banyak tapi dia tak sholat. Ini 2 perkara yang harus sentiasa berjalan bergandengan. Yang kedua, ya, yaitu selalu digandengkan antara ibadah kepada ati'ullah wa ati'ur rasul, taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Jadi seseorang mesti taat kepada Allah, taat kepada Rasul, tidak boleh hanya salah satunya. Dan yang ketiga, ya, yang selalu digandengkan oleh Allah, yaitu ibadah kepada Allah, mengesahkan Allah dan berbakti kepada kedua orang tua. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah sudah memberikan satu keputusan bahwa kalian jangan pernah menyembah, ya, kecuali Allah Subhanahu wa taala, ya, dan Allah juga memerintahkan agar kalian berbakti kepada kedua orang tua. Nah, ini seorang yang masya Allah ibadah mesti juga berbakti kepada orang tua. Tidak boleh ibadah saja tetapi tidak berbakti kepada kedua orang tua, masya Allah. Dan ya, ketika Allah masih memberikan kepada kita peluang berjumpa dengan mak ayah kita yang masih ada,
maka kita berpeluang untuk berkhidmat, untuk menjadikan khidmat dan pelayanan kita kepada mereka agar kita mendapatkan ridha daripada Allah, karena ridha Allah terletak pada keridhaan mereka. Macam mana kalau sudah meninggal pula? Setelah mereka meninggal pun kita masih tetap berpeluang untuk berbakti kepada mereka. Birru aba'akum ya birrukum abna'ukum. Kata Rasulullah, berbaktilah kamu kepada mak ayah kamu yang ada atau yang sudah tiada. Ya birrukum abna'ukum. Anak-anak kamu pasti akan berbakti kepada kamu. Ya, ini sudah menjadi ketentuan Allah, sunnatullah. Siapa berbakti kepada mak ayahnya, Allah akan jadikan anak-anaknya berbakti kepadanya. Ya, maka caranya ya untuk supaya kita berbakti kepada mak ayah kalau yang sudah tiada adalah dengan cara macam mana kita memberikan hadiah-hadiah pahala kepada mereka dengan berwakaf, berinfak, bersedekah, karena itu adalah amalan yang pasti Allah sampaikan kepada mereka. Seperti yang disebutkan dalam riwayat sahih, ada seorang perempuan pada hajatul wada datang kepada Rasulullah. Dia mengatakan, ya Rasulullah, inna ummi matat, ya Rasulullah, ibu saya telah pun meninggal dunia. Fahal tanfa'uha in tasaddaqtu anha. Kalau saya sedekah untuk emak saya yang sudah meninggal, memberi manfaatkah? Ada kesan baikkah untuknya? Kata Rasulullah, na'am tanfa'uha, mesti apa yang kamu buat itu akan memberi kesan kepada mak kamu yang sudah meninggal. Masya Allah. Maka mari kita jadikan Ramadan yang masih ada mak ayahnya, dapat kita Masya Allah Ramadan untuk memberi hadiah-hadiah ya kepada mak ayah kita, berbakti kepada mereka yang sudah tiada. Masya Allah, ada harta kita boleh kita gunakan untuk kita menghadiahkan pahala kepada mereka selain daripada tahlil istighfar yang kita mohonkan kepada Allah untuk mereka. Terakhir tuan-tuan, Nabi mendoakan, malaikat mendoakan keburukan bagi mereka yang mendengar nama Nabi disebutkan tetapi tidak bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam bahasa hadis yang lain Nabi katakan al-bakhil, orang yang paling kedekut. Ya, orang yang paling bakhil, paling kedekut siapa? Man dzukirtu indahu falam yusalli alaih. Orang yang saat namaku disebut dia tidak berselawat kepadaku. Maka bulan Ramadan ini bulan kedermawanan. Allah dermawan kepada kita dengan pahala yang dilipat gandakan, sunnah jadi wajib 70 kali ganda. Ramadan bulan Nabi SAW juga dermawan ya dengan segala-galanya. Maka kita pun jadikan Ramadan ini bulan kedermawanan. Antaranya mari kita lebih dermawan dengan suara kita. Imam membaca Al-Fatihah, sahutlah dengan bacaan amin kita dengan nyaring. Ya, Bilal kita membaca solawat, sahutlah dengan solawat yang kita nyaringkan. Angkat suara kita ya, semangat, dengan penuh semangat angkat suara kita dengan penuh cinta rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Mudah-mudahan selawat yang kita baca apalagi di bulan Ramadan yang mulia ini itu akan mendatangkan keberkahan di dalam kehidupan kita insyaallah ya. Jadi dermawan dengan suara kita, dermawan dengan waktu kita, lapangkan masa. Masya Allah, alhamdulillah tuan-tuan dapat melapangkan masa datang salat tarawih, dapat melapangkan masa duduk dalam majelis ilmu. Ini adalah bukti kita belajar dermawan dengan waktu kita, dermawan dengan anggota tubuh badan kita ya. Ada kelebihan rezeki, dermawan pula dengan harta kita. Masya Allah, mudah-mudahan ya kita oleh Allah Subhanahu wa taala dimudahkan ya untuk sentiasa berada dalam ketaatan, sentiasa berada dalam ibadah sampai akhir hayat kita. Mudah-mudahan akhir hayat kita diakhiri dengan husnul khotimah. Amin amin Allahumma ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan muslimin yang sama-sama mengharap ridha Allah, setakat itu yang boleh dikongsikan pada kesempatan malam hari yang mulia ini. Mudah-mudahan sedikit perkongsian memberi manfaat khasnya untuk al-faqir sendiri dan amnya untuk tuan-puan sekalian. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Sebelum mengakhiri majelis ini, ucapan jazakumullah khairan katsira. Terima kasih kepada pihak pengurusan surau yang sudi menjemput dan memberi ruang dan peluang kepada al-faqir untuk berkongsi ilmu pada kesempatan malam hari ini, yang mudah-mudahan insyaallah kita berjumpa lagi pada masa-masa yang akan datang. Jadi majelis ilmu kita adakan ini yang paling besar dapat bahagian pahalanya pengurusan surau insyaallah. Pengurusan surau insyaallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dan yang kedua, sebelum mengakhiri majelis ini tuan-tuan, alhamdulillah jazakumullah, terima kasih banyak kepada tuan-tuan yang sudah berinfak kepada madrasah kami. Saya tengok Masya Allah sudah banyak yang berinfak kepada tabung yang kita sediakan di belakang. Mudah-mudahan apa-apa yang diinfakkan menjadi asbab Allah berkahkan harta yang diinfak,
Allah berkahkan harta yang disimpan, ya. Jadi bagi tuan-tuan yang berhajat untuk berinfak bagi madrasah kami, ya, sila masukkan dalam tabung yang disediakan. Dan yang keduanya, kita juga membuka dan mengalu-alukan kepada tuan-tuan, puan-puan yang ada kelebihan rezeki untuk berwakaf di madrasah kami di Pondok Pesantren Darul Ansor, ya, di mana pelajarnya saat ini lebih kurang ada dalam 70 pelajar, dan siang tadi sudah mereka bercuti. Jadi insyaallah dalam masa cuti ini kita nak siapkan rumah guru. Untuk makluman tuan-tuan, ini gambar madrasah tahun lepas, ya. Ini 30 Mac 2023. Bangunan belum siap lagi, bangunan asrama, dan alhamdulillah gambar terbaru asrama sudah kita siapkan. Hanya saja kita sekarang sedang berusaha untuk menyempurnakan pembinaan rumah guru, dan insyaallah selesai saja daripada pembinaan rumah guru, kita pula nak siapkan asrama untuk perempuan. Oleh karena itu kita buka peluang wakaf bagi tuan-tuan yang nak berwakaf di madrasah kami. Satu lot wakafnya Rp50 sahaja, ya. Tuan-tuan boleh wakaf secara tunai, boleh wakaf secara online. Kita beri ada kemudahan zaman sekarang ni, ya, boleh online, boleh QR, ya. Boleh buat malam ini, boleh buat bila-bila, ambil dahulu, nak buat nanti 10 malam terakhir, nak buat nanti malam ganjil, ya. 2 malam yang paling diharapkan Lailatul Qadar tahun ini. Ikut pendapat Imam Ghazali, hari Selasa dimulakan Ramadan, maka Lailatul Qadar menurut pengalaman rohani beliau itu adalah pada malam ke-27. Ini ikut pendapat Imam Ghazali. Karena hari Selasa kita mula, maka malam 27 itulah yang diharapkan Lailatul Qadar. Manakala menurut Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad dan ramai ulama yang lain, apabila malam ganjil bertepatan dengan malam Jumat, yakni minggu hadapan malam ke-25, maka itulah yang paling diharapkan Lailatul Qadar. Jadi nak buat wakaf tu tadi ambil dulu, nak buat nanti tarikh 25 ke 27 pun tidak mengapa, insyaallah. Mudah-mudahan niat baik tuan-tuan dimudahkan oleh Allah, diberkahkan harta yang diinfak, diberkahkan harta yang disimpan, dan seperti kita sebutkan elok, niatkan wakaf untuk mak ayah kita. Pahala Allah sempurnakan untuk mereka tanpa mengurangkan pahala kita, bahkan semakin menambahkan keberkatan pada harta dan family kita, insyaallah. Setakat itu yang boleh dikongsikan, yang baik datang daripada Allah, segala kekurangannya daripada diri kami, ya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma ya qadhiyal hajat, ya mujibad da'wat, ya rafi'ad darajat, yaqdi hawaijana. Ya Allah, mudahkanlah segala hajat kami, hajat mak ayah kami, hajat guru-guru kami, hajat madrasah kami, hajat madrasah sahabat-sahabat kami, dan hajat mereka yang membantu madrasah kami. Mudahkanlah segala hajat dunianya, hajat akhiratnya. Wa barikillahumma lana fi syahri Ramadan wa ballighna lailatal qadri wal qiyamah fiha warzuqna al qiyamah fiha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Jazakumullah. Allahu akbar. Sallallahu ala Muhammad.